Ez, eskerrik asko. Ondo zaude? Itotzen ari zara. Lasai, lagunduko dizut, bai? Nola duzu izena? Zeneroa naizen, ezin du hitz egin. Medikuntza ikasten ari naiz, badakit zer egiten ari naizen. Aizu, nahi naiz. Eta oker zaude, ez zara leloa. Before the day is through, for the million things that I know you've gotta do. When you're driving in your car, stuck with the traffic view.